Jele i ndzhawu leyi vunghana byi kalaka, i ndzhawu leyi ku tisola ku nga heriki, i ndzhawu leyi ku hloniphana swi kalaka ku fana na amele xipotsweni xa byala. Jele i ndzhawu laha u rivalaka swo tala leswi u swi toloveleke ku fana na ku rila ka n'wana, ku vukula ka mbyana, ku rila ka riqingho kumbe ku duma ka movha. Jele i ndzhawu laha u tshamelaka ku tsundzuka ntsako lowu a wu ri na wona u nga si khotsiwa no gweviwa. Loko u kuma papila ro huma ekaya, u tivutisa swo tala u nga si ri pfula, u ehleketa leswaku ri lava ku ku tivisa hi ku fa kumbe ku vabya ka un'wana ekaya. Jele i ndzhawu leyi u nga ta hanya ni vanhu lava u nga va tsakeriki. Nkarhi u wu fambisa hi ku hlaya phephahungu ra khale, ku tlanga makariti kumbe ku hlayela maribye. Kumane ku yiva swi ni dlayisile. Ni kumane ku yiva swi ni dlayisile. Kumane ku yiva swi ni dlayisile. Ni kumane yo. Kumane. Kumane yo. Kumane. Yi ku dyondzisa ku hanya bya ku wela. Loko ku ri a wu tekile, u ta languta vukati bya wena byi ri karhi byi n'oka tanihi kandlele ku fikela emakumu. Loko u ehleketa minkarhi ya khale ka wena, u ta n'wayitela u ri karhi u ringeta ku sivela mihloti leyi tisiwaka hi ku vava loko u ku twaka namuntlha. Jele yi ku rivarisa ku rhandza kumbe ku rhandziwa. Le handle u laviwa na ku tsundzukiwa hi vanhu vatsongo, kambe vutomi byi ya emahlweni handle ka wena. Vanghana va wena va nyamalala tanihi mberha loko u twa miseve ya dyambu. Swakudya swa kona a swi fambelani na ku navela ka khwiri ra wena, kambe u ta dya hikuva u lava ku hanya. Ejele u tirhisiwa ntirho lowu a wu nga lorhi ku wu endla. Jele i ndzhawu leyi vutomi bya wena byi fayekaka tanihi nghilazi leyi ku welaka, u swi lava ku yi qhavulela kambe u Kumane hluleka. ni kombela mi ni hakelela fee. Hi minkarhi ya ntsan'wisi, mphephu na manghope a swi yila ku pfumaleka ka mintirho, kambe namuntlha u ta yingayingeka na digiri ya wena. Xin'wana manana xi hi tsonisa mintirho hikuva hina hi hava maxaka lomu tihofisinkulu, hi dlawa hi dyandza. Global warming ya vona yi hi chavisela mpfula, mavele ya tshwile ku lo sala mahlanga, kambe a hi naveli leswaku mpfula yi na hikuva switumbani swa hina swa pfuta. Wo vona mati ya hundza hi le hansi ka mubedo swa nge i mabiloho. Tihofisi ti hundzuke ti-bedroom, hi fayeriwa kona mindyangu. Vavasati va hina va ndlala masangu ku kuma mintirho. Loko ndzi ku ndzi pfula nomu, mexisiwana vo khoma va pfalela, va ku veve i woman abuser. Hi Xitsonga ve ri n'wana a hi wa wun'we, kambe namuntlha loko ndzi ku ndzi tshinya n'wana wa mina kumbe wa makhelwani, veve i child abuser. Hambiloko hina ho teka milawu ya hina ya xiAfrika hi yisa kwale Amerika ne le Britain, va ta pfumela ke? Ndzi hakela xibalo a hi ku rhandza ka mina, va koka emuholweni wa mina n'hweti na n'hweti. Loko ndzi koka mali eka ATM ya vona ndza bala, nakambe loko ndzi xava eswitolo swa vona ndza bala nakambe, kambe mina a ndzi swi voni leswaku xi ndzi tirhela yini, xi tirhela madoroba ya vona ntsena. Hi hanya eritshurini, mapatu i pfunyepfunye, no khuleriwa a ya khuleriwi, kambe edorobeni va tlhandlekela xikontiri ehenhla ka xikontiri lexi nga tlhandlekeriwa. Hi hanya emunyameni, ku hava timboni eswitarateni, kambe mali yo aka ti-e-toll to fumisa vona yi kona. Hi hanya emavabyini, swibedhlele swi hava mirhi, kambe mali yo aka ti-Gautrain na stadium swo fumisa vona yi kona. Tiphayiphi loko hi pfulela ko wa minkolombyani, mati ku hava, a va na mhaka na swona. A ni ngo vona va ta xava ya Bonaqua hi mali ya ti-benefit. Yi bile mhalamhala, yi khuwela, yi vika hi ta papa lero dzwii leri weleke maxaka ni vanghana va ku. Swi ri karhi swi nga tshembisi swi te tano, ina swi endlekile. Humba yi nghenile exitangeni xa ka Nkomati wa ha ri mixo yi fika yi ku nkuma oleli ka va loko u yile tati. U xi khalutile tati n'wana mhani, u wu tsemakanyile nambu wu lo mphaa hi tingwenya kelenge swi vutla na mindzheko. Loko va hi chavelela va ku rifu i ndlela na hina hi ta ku landza. Tanihi chela u titlulerile, tanihi n'wendzi ra wena gondzo u tifamberile. Hi hetile masiku, mavhiki na tin'hweti hi khavaxelanile, kambe ku swi amukela a ho boheka. Phela se u yi tekile ndlela ya muya a nga vuyi. Ina, loko mati ma halakile, ma halakile, ku ringeta ku ma olela i ku khwenga ndzhope. Tanihi murimi ya wena ndzima tati u tirimerile, mintirho ya swandla swaku ya tivulavulela ku tlula marito ya nomu. Tati Maxa, moya wena wu tlele hi ku rhula, loko ndlela ni ku hupula. Tati Maxa, tlela n'wana mani hi ku rhula, u lerile ni ku hupula. Loko mi ndzi kuma ndzi ri karhi ndzi sweka mi tithola vujournalist bya katiki byo ka byi nga hakeli mi ba ngoma yi ya fika na le gangeni mi ku hehe Rasthemba u biwe hi dovani kambe loko ndzi mi fihluta mi dya mi tlhe mi nakatsela na tindlele na tintiho ta n'wina ta minwala ya thyaka mi vulavula ngopfu a ndzi tivi leswaku mi lo yini loko ndzi koropa yindlu ya mina mi ndzi vulavula ku biha mi ku hehe ndzi lawuriwa hi nsati u ndzi be xikandza hi le mahlweni ka xirhangisi kambe van'wani tolo hi mi vonile loko va mi nyika swihahati hi vavasati va n'wina mi salela ro copecope mahlo onge va lo mi vutisa ndlela mi nga yi tivi Ndzi tisiwe, loko ndzi hlantswa swibye ndzi tisiwe. Awu, tiva, ndzi tisiwe, loko ndzi kukula rivala ndzi tisiwe. Kasi eka mati ndzi tisiwe, loko ndzi hlantswa swibye ndzi tisiwe. Awu, tiva, ndzi tisiwe, loko ndzi kukula rivala ndzi tisiwe. Eka mina laha. Lomu mabyaleni mi ti endla vafundhisi vo pfumala na magaweni mi chumayela hi ku dyisiwa ka mina na n'wina mi na tona ta n'wina ke ti hlayiwa hi mani wena gugulumbe ro petapeta u ri encuveni nsati a yile entirhweni loko a vuya u ku vuyela na lofo na 1.25 ya coke u tlhela u hi bombisela u nga nyumi no nyuma na leswo swi huma kwini a wu swi tivi tapatapa ndzi wena wena mapotweni wa ha yenga hi ku onha mina vitu u ehleketa leswaku a hi swi tivi leswaku u na chukele na mecisi a wa ha tlwepi leswi nsati a ha tsakamaka na vurhongo a byi phahi loko u ehleketa leswaku va ta ku layitela wena boboyila i mani a nga swi tiviki leswaku squeezer yi lo ku gangisa na vana lava mi nga na vona yi lo ti ve u vumbiwile hi foromo yo rhosa no gombonyoka ntima swange u lo bangisela ya swiringa swinharhu ve loko u famba u ri empfhukeni a swi tikombi ku ri wo ta kumbe wo ya hambiswiritano i wa mina nkata ve loko u ncakuna onge wo rhuketela loko u n'wayitela swange wo rila mahlo onge wu va mukandzi wa viriviri ve milenge ya wena ya swimusani u vavisa misava loko u yi kandziya ndzi ku rhandza u te tano awu ximatsatsa xa mina Va nga ha vula va xi lavaka hi wena nkata mina eka wena ndzi vona tilo na misava u xiluva lexi khavisaka exirhapa u tinyeleti ku sasekisa exibakabaka u mati layo tenga ku korisa torha leri omiseke elakalaka u dyambu ku ndzi voningela masiku ya nga nkata u mpfula leyi tisaka vutomi eka hinkwaswo leswi hanyaka nkata mina. U n'weti lowu tshamaka ku voningela vana va hina loko va ri karhi va tlanga hekeleheke na xitimela machoni. Vhiki ra ku hundza ndzi kume papila ro huma eka lava ka TV va ku a ndzi hakelangi TV license ya mina swi nga leswi va lava mali ya vona. Ndzi tinwaya nhloko ndzi tivutisa kambirhi kanharhu ndzi kuma leswaku hina Vatsonga va hi tekela hansi too much va hi nyika nkarhi wo ringana 48 hours eka TV hi lembe lowu ringanaka na 2 days alembeni loko van'wani va ri na 3504 hours eka TV hi lembe lowu ringanaka na 146 days alembeni swi hambane kule leswi kambe mali ya TV license hi hakela yo ringana hayi mina va ta ndzi khomela a ndzi nga swi koti makhomoredi swona ke kwihi N'wana wa mina u le ka ICU exibedhlele ririmi ri tate nomo u tilumile exikolweni loko a fosteriwa ku yimbelela national anthem a ni ku hava Xitsonga eka yona kambe ve ri i xidemokirasi vanhu hinkwenu ha ringana loko ku ri i xidemokirasi why Xitsonga xi nga ri kona eka national anthem hambi mfumo wa ntsan'wisi a wu antswa hikuva eka wona a hi yimbelela risimu ra rixaka hi ririmi ra manana kahlekahle yi la ku tsariwa hi vuntshwa national anthem leyiwani eka leyintshwa hi susa afrikaans leyi hi ntiyiso ku nga yona xihlampfa hi hoxa xitsonga ku nga ririmi ra kwala kaya xana ku humelele yini lomu matikoxikaya hi mavhengele ya vanhu va ka ntimeni lawa a ma tirha kahle hi nkarhi wa ntsan'wisi ya wile hinkwawo namuntlha ku nghene makula corner to corner i xiphaza xa mukula va xavisa swakudya kambe vona a va dyi swona swakudya swa kona ndzi tivutisa ku ri why vana va hina va basulukile tinhloko hi matshatsi ya swikhekhani na makipikipi ya makula loko Rusty a vulavula ve ri u twa fole va endlela leswaku vana va nga tekeli enhlokweni leswi ndzi swi vulavulaka va chava ntiyiso ivi liseni hina hina vatukulu va misisi yo rheta a ni vasesi wa hina va swi nyikile va lava grosa leswaku va ta ngetelela mudende wa mbeki lowu xetelaka ekule ku hlanganisa swilaveko swa vona swa le makaya kambe van'wani va teka timiliyoni va xava tibufalo lava majaha va khoma nkuzi leswaku va ta kota ku kuma xo khojeta kambe van'wanyani va teka 100 000 va aka xivala xa tihomu ndzilo wa mavi wa tona pfula swi timekile ku va vudalidali ku nyanyukeriwa ku mbarisana xingwavila xa xikweleti loko va ku kiss the bride ku ntswotswaniwa lero na tihuku ti koti ti khoma milomu ti hlamala switshembiso leswi a swi nga bya mpfula ya ximbembe wo twa ku khisi ya wena yi tsokombela ku tlula na chukele nkata mina u nyanganyela ririmi ra mina bya lekere ra yogeta tintiho ta wena mama ta ndzi dikita ti ndzi dlayisa fenya mama ximayili xa wena xi ndzi horisa mbilu kuncununu mina na wena hi ta hambanyisa hi rifu hani banci rirhandzu ra mina eka wena ri nga tima na dyambu swithi ndzi vula hambi ku ri mpfula yi nga ri yimisa nkwe ndzi ri vurhongo a byi phahi loko ndzi ku hleketa mama ndzilo wa mavi wa tona pfula swi timekile a ri zangi hi ku tlhava kambirhi tolo kunene ndzilo lowu a wu pfumela ku tlula wa le ngomeni ku hungeriwa hi rimoyani ro ka ri nga ninginisi na ribyanyi ku tshoneriwa nyana hi mihloti ya mhangele swo nthinyi swi timekile ku hava na xikalani xa mhamba wo vona hi nkuma leswaku ku ze ku nga va na ndzilo ku nga tivi mbuya va tshiverile ndzilo hi rihunyi ra nkanyi hi leswi namuntlha swi timekile na mbita yi nga si kaluma dali lowa tolo namuntlha u hundzukile ndzhwalo u tikela makatla khisi a ya ha tsokombeli bya chukele yi hundzukile nkaka yi bavela nomo yogeta liya yo nyanganya yi hundzukile viriviri yi chachamerisa ririmi tintiho a ta ha va tikiti tali ti va hlohlona bya riyata ximayili lexiya xa ku wisisa mbilu namuntlha xi xekelela bya xisinghwani a na vhele a mi vurile mi ku mi ta hambanyisiwa hi rifu ri mi hambanyisile rifu ra ti-feelings ta n'wina ta fake himpela rirhandzu ri ri yimisile dyambu ku halaka ya ximbembe hi matihlo a ka ha hlamulaniwi ku gudlaniwa hi makatla lomu tiphasejini a ka ha kokelaniwi na nkumba ku tleriwa hi switofi na tixoti va hlangana egedeni hi matakuxa le handle nsati u huku yo khomela mayeni na tibentene nuna u hundzuke n'hwembe u lo navanava ehenhla ka mayeloboni. Tibingi nchumu.